Amaya korwa ase ensemo ya mosocho ime y'Ekaunti ya Kisii ase omoyega omonene obakokorekana rituko ria rero, oyio bono obagokorawa nomonyakerobo omonene ase ekiama keria kia UDA Cleophas Malala ase ensemo eye iga y'Ekaunti ya Kisii ase okonyara korikia abwatani abange gochia ase omo bwa Kenya Kwanza na ase ekiama keria kia UDA. Nigo bono abarai abange abwo konye bare ase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya aba bagwesokia na gosoa ase obomo bwa Kenya Kwanza ande nase ekiama kia UDA Gati yabo omoseneta bw'ecounty ya Kisii Richard Mumbi Munyonga, naboigo omochumbe o Nyaribari Masaba Doctor Daniel Manduku, egati y'abarai bande abange abwo bariganigwa ase ekiama ekio kia UDA. Ase ensemo eyio bono amang'ana a siasa nigo arorokana kobwata nse ekero keria ensemo eria ya UDA Naende ne Kenya Kwanza yarorokana gochecheria mono omobori bwa Azimio One Kenya. Nigo nonya nabo abarai abwo babakomochia obokoreri bw'eserekari y'ekaunti ya Kisii ane nase bamogania omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simbarati koenekia buna nkobwaterana are nabarai bonsi ase okoenekia buna amagenderero abeire kagoikeranigwa ase ekaunti ya Kisii. Omoriki oito Frida Kerubo naikerane ensemo eyio na gotwarigana roboti rokobwatia. Okoerikia buya gw'ekiama gia UDA nigo kogendete gokorekana ase chikaunti ao. Omoroberio oyio nigo okorekana rituko ria rero ase ensemo ya Mosocho, ebunge ya Kitutu Chache South, ekaunti ya Kisii. Abarai naboigo baria bagosiira ekiama gia UDA mbabe bagoikerana ase chinsemo echio erio koba kirori ase omoroberio oyio. Bakoragwa nomoriki omonene bw'ekiama ekio Cleophas Malala, nigo barigania bene ababwatani abayia ase ekiama ekio. Gokwana omoseneta bw'ecounty ya Kisii Richard Onyonka nigo asegeta ekiama gia UDA koira emeri ase orogongo rwa Gusii erio komorekera obokoreri bw'ecounty. Boigo oyokabeire omogavana bw'ecounty ya Kisii James Ongwae nigo aerera ekerenga kiaye ki'ogosoa ase ekiama ekio. Ekere chipati chire ibere kama sasa UDA iwe na nguvu hapa Kisii ndio sasa nyinyi mtaweka governor kwa oversight ndio afanye kazi yake. UDA kikiwa weak kazi haiwezi kufanyika wapi? Kisii. Serikali kule juu, President William Ruto tunamheshimu, wacha afanye kazi yake. Politics is about interests. My interest here is about the Kisii community. Omoseneta omochore AC Okenyuri nigo amochirie obomo bwa Azimio la Umoja ase ogoturubania ense. Tumeomba mambo mengi and we have bent backward so much to accommodate them. Wale wenzetu ni watu kwenye meza hapa. Jambo la kwanza mjue, hajawahi kuzungumzia shida ya bei ya bidhaa hii ambayo huwa wanaweka masufuria kichwani. Kwenye ile kamati tukikaa huwa wazungumzii hilo. Chingaki echio boigo nigo bagokera obokoreri bw'eserekari ya Kenya Kwanza anene ase okoenana enibo gochia ase chikaunti naboigo koinyora abagotu. Nilipata wazee wa mama wamepanga line, ile pesa ya uzeeni wamepata. All the county governments sasa hivi Mheshimiwa Rais amewapatia all county governments, hakuna county government iko na deni saa hizi. Komorekera obokoreri ase ekaunti ya Kisii, nigo bamochia omogavana bw'ekaunti eyio Paul Simba Arati ase okong'usanana nomobunge o South Mugirango Silvanus Osoro. Nara bakorwana na Simba maate aria bogirango. Simba nobochumba agochia korigwa bogirango gose nomogavana are? Koratiga Simba are omochumba obogirango gose nomogavana bw'ecounty? Nki agochia korigwa borigwa osoro? Tari obochege? Osoro taisani okomomina? Chingaki echio boigo nigo bagania omogavana gokwanerwa erio goikerani amagenderero ase ecounty ya Kisii ase bamoganirie gwonchoreria chimbwa chiaye. Mheshimiwa Simba Arati, mimi nataka kuomba tafadhali viongozi wenye mko hapa, kama kuna venye mnaweza hata muhurumia, mumuhurumie, msonge tu kando kidogo, mumuhurumie, msaidie hii jamaa, hii kaunti yetu itaangamia. Look for a way and a strategy. Is, you know, Find a way of trying ya kumwongelesha. Ameshindwa na kazi, tafadhali jaribu kumufika karibu, mumulete karibu, kwa maana wananchi ndio wataumia kukiendelea kuwa na mfaragano na kufurutana. Huyu mwananchi yako hapa ataendelea, maendeleo yataenda zile kaunti zingine, industrial parks will go to other counties. We will continue suffering, you will continue suffering. Tell this character to change his tactics, let him join the government. Boigo nigo bamochia omorai bw'ekiama gia ODM Raila Odinga ase ogokania abakenya gotiga gwakana ebango. Anaambia watu kwamba msilipe tax, kwani hii serikali ni yake. This is your government, you are paying tax for yourself not for him. Kama yeye hataki kulipa ushuru aache kama binafsi kama Raila, lakini sisi kama Wakenya let's pay our taxes because we need development. Korende abaraiya abwo nigo babwateranie nabamenyi b'orogongo rwa Gusii na gotugutera are okorobekana ase baboririe eserekari ya Kenya Kwanza gosirwa erio koenekia obokoreri obuya. Wale wa kwenda kwa barabara na kuweka sufuria kwa kichwa isikuje hapa, not in Kisii. Ama namna gani wananchi? Na sisi watu wa Kisii, na nataka kuambia watu wa taifa hili letu la Kenya kwamba masuala ya maandamano tuachane naye, tuunge serikali mkono, tusonge mbele. Sisi tunajua kweli, sisi maandamano hapa hakuna. Watu wanajua kubeba mawe, wanapatikana Kibra Nairobi na hapa Luo Nyanza. Frida Kerubo, Ndizi TV.